Neih khat hei tumeipui khat kakai kakham han pat tiki, kakai kaima khou e karapou ganv thumh ding bam khwan e tu e. Kumna heipui ruina hei karapou ganv thumh ta tei hei zauclou pi ganv khou e, kaniw ta tei hei kamei hei thay mak ge tu e, thay mak khe tu e. Kum bam sini kaniw lun tei zaucloumei ganv khou e kaniw hei nap ndapna bammei lun tei howlou the tu e. Kummei ganv khou e tunapui tei ruina, tumepui tei ruina hei karapou ganv thumh ta tei, ai nangniw ta thu thay mak ge tiki, nangniw lun zauclou tiki nangniw hei nap dap tarina, dap tarina bammei lun lui e. Nangniw gut lagina chara guna huan thona kum sa pi zay, chakhwang swna. Kummei ganv khou tei karapou ganv thumh tei rui, nang gaanv bam dai twna than pi zay. Kummei ganv khou hei tumepui tei ruina, agaanv bam mak ge, gutna nangniw rui tuni tunimei tei guna tu tho, na kumna samei ganv khou karapou ganv thumh tei ruina, nang gaanv bam mak ge thu, aniw gut ngam mak ge, aniw gut lak ge, twna daw pi zay. Kumna heipui nai tingzin hei kaganv guang datmei ganv khou kanow tei ruina, kaganv khou tei hei tuang pary hei raclou pi zay. Kummei ganv khou kaganv ruina, tat lagina hei karapou ganv thumh ta tei kaw ta tho, taw thu ai bam thena kaniw hei guna ni nap kiu ni tu dat pung the, pakaw ta tho, twna sa pi zay. Hei ganv khou tei hei tumeipui tei pana kaw dat pi zay he. Pakaw dat tiki karapou khat pu ruina, ai hei nzianmei the, ai azanc hei nzianmei the, twna kasa pi zay. Kumna hei karapou pu tei ruina khat pu ta tei ni sau dat lagina, kamei hei sialan the, twna sa pi zay he. Kumlana akhat pu ta tei sa lagina, kamei ruina ningmei tangmei, ramei tei success ni, success, kamei hei success the, twna sa pi zay. Kummei ganv khou e, gay the, gut ra kho, twna tumeipui tei ruina kaw the tu e, kaniw ganv thumh ta gut ta khang sa the tu e. Kummei ganv khou kaniw hei karapou khat pu ruina, aniw ganv thumh hei tat cham ngam mak ge, ganv khat kai khou gutna, ganv thumhmei na gut cham ra rama nap hei ni tu nuh mak ge. Kumna ganv khat na kai khou ganv thumhmei hei gut cham ngam mak ge, gut cham nuh mak ge, twna sa pi zay he. Kumna aniw ganv thumh pang khou rui ganv khat ta tei kadah khang nang ganv le nang nai hei guna discussion sw ta tho mata khat hei. Kumna kina nang nai rui ningmei tei pana kaw dat tho, twna kum sa pi zay. Kumna heipui hei gut dat he tu e kaganv na khou. Kumna, kummei ganv khou kaganv hei, kaganv khou ta kanow ruina hei kaniw tuang pary tei ni raclou dat pi zay the. Kummei ganv khou kaganv ruina gay the, kummei thu sialan hei laa ra kho, twna sa pi zay hei kanow khou tei. Sialan ta tei hei invite sw ra kho, nap tu cham ra kho, twna sa pi zay. Kummei ganv khou hei kanow tei pian mak khe, nungai mak khe tu e. Sialan ta invite sw nai, success ta invite sw ra kho, wealth tang suang thu success ta invite sw ra kho, twna sa pi zay. Kummei ganv khou tei kanei hei argument hei khou the tu e, kanei hei lat agi khiam thau the tu e. Kummei ganv kanapui tei kingna bammei ta tei hei, kanei agina bammei ta tei disturb sw he tu e. Atuang advice na thu, kanapui ruina samei khou kapui le kapu ta atuang advice na thu, wealth ta tei hei ni laa bam nai ge, success ta tei ni laa bam nai. Love ta tei hei laa ra kho, love ta tei hei kaw ra kho, nap tu khang kiu, twna sa pi zay. Kummei ganv khou kanei hei kapui kapu hei kana lat tei kumlou he tu e. Kumlouna kanow hei pana, gay the, kummei thu nangniw ganv thumhmei gut cham nuh mak ge tu thu, love hei gut tho, twna sa pi zay he. Kummei ganv khou love hei gut ra ta tiki success le wealth kanei hei, love ta tei follow sw kup zay, laizuan kup zay. Kummei ganv khou tunapui angak the tu e. Ai love ta na tiki invite swmei kumna nang nai gut dat bammei tho, twna samei ganv khou e, karapou khat pu ruina, wealth ta nang rui invite sw ti thu, love le success hei gut ni tuang ra mak ge. Kumna success ta invite sw sini wealth le love hei gut ni tuang ra mak ge. Tiki nang rui love ta invite swmei zaeng khou ruina wealth le success hei love tei hei gut tuang the. Kumna love thei hei success le wealth hei thu laizuan tan tan the twna karap how kaipu rui na kumna dauh e tu e. Aniu rui hei pary khou rui na lesson laa towmei twmei kiu, aniu rui taloupui bam kathuic khou hei nzianmei nai e tei thu, ramh tei khat khat tei nzianna bam bammei tei thu, sialan pu ramhmei thei aniu ningmei guay hei guang tang puni e. Kumna aniu hei khat khat ta tei nzianna ramhmei thei kaikhunc khou pu, tabui pu, na nunc tabui, now na tabui, gaanv tabui aniu hei nzianna bam khou kummei thei aniu hei lungc gay chingkhiu puni, khatni aniu ningmei tei guang tang puni tw tuang e. Meic guayna ta thuanc ku the.